Ana. Búgin zorsań, zawıq-sapa súreseń. Qurı júrip, qurı oynap kúleseń. Waqıt ótip baratır, aytshı sen endi. Erteń anań qay jaǵdayda kóreseń? Balalıqta háyyiw aytıp álpeshlep, uyıqlatqanı joqdur bálkim yadıńda. Tún uyqısın tórtke bólip erkelep, seni oylap turǵan edi basıńda. Mektepke barıp bilim alasań. Áste-áste úlkeyip te qalasań. Bir gezleri tóbelesip úyińe, kóziń kógerip jılap talay qaytasań. Sol waqıtlar jasırsań da bayqaydı. Bunı kórip qurı qarap turmaydı. Anańnıń júregi ashınǵanınday, saǵan hesh kim bunday bola almaydı. Bir oylap kór, dostım, sennen iltimas. Hesh kim saǵan anashıńday bola almas, juwırsań da qansha janan izinen, bir-birewi saǵan mehir bere almas. Kún shıǵıstan shıǵar, batıstan batar. Waqıt óter, hár kúni tańlar atar. Erteń joq búginiń pikirlep kórseń, joǵaltsań waqıttı, kim onı satar? Anańnıń shashına aq túsken beken? Bir mártebe qarap kórgen bekenseń? Jası da ótip barar, kúnler ótken soń, buǵan bir itibar bergen bekenseń? Dúnyanıń izinen júrseń de quwıp, olar seniń bir dártińe jaramas. Izińde párwana aq tarap juwıp júrgen perishteńe teńlese almas. Anańnıń qádirine jetpes ekenseń, anası joqlarǵa aparıp berseń. Dúnyada anasız júrgenler talay, olar ház etedi anaǵa qaray. Qullası, jorajan, waqıt ótpekte. Úyińde intizar anań kútpekte, barıp qushaqla, bawırına bas. Bunday imkan basqa bolmawı múmkin. Dualaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi.